Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé nyí nyɔ̌nuzángbe azǎn 10gɔ́ ɔ́ gbe ɖo zoosun ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ nyí agbo xwégbé tɔn ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó asú émítɔn ɔ́, nǔjɔnǔ wɛ nyí ɖo gbɛ émítɔn mɛ. Mɔ̌ ján hwɛ mɛ nyí Bélier bó nyí súnnu ɔ́, a mɔ ɖɔ jí asi émítɔn émí ɖó ná wlí bo n'i dandan bɔ nukɔn yi ná tíin nú émí. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é kún sɔ́ linlin mɛ nú we ó. Akwɛ́ sín akpáxwé, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛ ní ma ɖe akwɛ́ tɔn sán ma ni tamɛ kpɔ́n ó, má ma nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo Bélier nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo fínɛ́ nú mi. Mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, tagba kpɛɖé ná byɔ́ mi tɛ́ntin. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 57. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyɔ́ bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖo tamɛ nú we alo nǔ e ɖo akɔ́n towe jí ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ nú asi towe alo asú towe, é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú we ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ ɖésú kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán hwɛ ní ɖó te. Gidigidi zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n, akwɛ́ bɛ́ yi gbě ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ nɛ́. Taureau ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e nɔ ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí tíin nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, ɖó a nǎ ɖó nǔnywɛ́ zinzin gěgé, bó ná sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé bɔ é ka ná ɖó nukɔn yi nú we. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe, vǐví ná ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó gbadanu ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, hwelɛ́kɔ din ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn hwɛ ɖésú ɔ́, hwɛ ní bó kpɔ́n ayǐ bó kpɔ́n nukún. Bóní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná hɛn ta ɖagbe wá nú we bɔ é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Amɔ̌ hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è mɔ akwɛ́ ɔ́, mɔ̌ è nǎ zán gbɔn ǎ, ayi towe ní ɖo te ɖ'é wú. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí taɖagbe ná tíin nú mi, bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi, bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ wa ɖó kpɔ́ xá mɛ ɖěvo é wɛ ná zɔ́n. È ma ɖɔ jí gógónta émí ɖokpónɔ jɛ́n ná wa azɔ̌ bɔ nukɔn yi ná tíin ó, é ná vɛ́ wǔ nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 40gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ fífá ɖo mi tɛ́ntin, ɖó planète Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú mi bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ a nɔ linlin kpɔ́n bó nɔ ɖo dlɔ̌ tɔn kú wɛ ɔ́, è ɖɔ jí é kún sɔ́ linlin có mɛ cóbɔ a nǎ kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun wɛ ɖɔ gbɛtɔ́ ná dó alɔ we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mɛ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é ná sɔ́ akwɛ́ jó nú we, bó ná ɖɔ hwɛ ní hɛn nú émí bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a nǎ kpé bó ná gbɔ wǔvɛ́ ɖě ɖo gbɛ towe mɛ ganxixo énɛ́ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ná. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɖokpó ɔ́, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we, nǔcikɔ ná sukpɔ́ kpɛɖé nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, hwɛ mɛ nyí Cancer ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó dó gǎn lanmɛ nú hwɛɖée, hwɛ ní ma décourager ó. Nǔ ɖěbǔ ɖé a zě bɔ nǔ ɔ́ ma nukɔn yi wɛ ǎ, è ɖɔ hwɛ tɔ́ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɔ́, é ka ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tíin yě. Có ɔ́, mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ nú mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó. Mi ná ɖo ganjí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ nǔ e mi ná lɛ́n, akwɛ́ mitɔn ɖé ɔ́ mɛɖé sí ǎ, alo mɛɖé ɔ́ promettre akwɛ́ ɖé nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná jɛ alɔ mɛ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é wɛ nɔ kpa acɛ nú lanmɛ ná nɔ ganjí. Mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ka ɖo akpá mitɔn xwé ɖo alɔ ɖagbe mɛ, hǔn mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ wa xá mɛ ɖěvo lɛ́ɛ, azɔ̌ wa ɖo ɖó kpɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é kún ná jló we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌, bó ɖó suúlu. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí 42gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Hwɛ mɛ nyí Lion nɛ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí fífá tíin, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn ɔ́ nukɔn yi ná tíin ɖo xwé mitɔn gbe, ɖě mi ná bló gbɔn vǐ lɛ́ɛ sín nukɔn yi ná tíin ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi ná ɖɔ ɖo kpɔ́ ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí célibataire bó nyí Vierge ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a ma lɛ́n ǎ, nǔ e a ɖo lǐnlɛ́n wɛ, ɖɔ é hɛn ná nyí mitɔn ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kún sixú nyí hwɛ tɔn ó. Hwɛ ní ma lin, hwɛ ní ma kpɔ́n zɔ ó, mɛ̌ nǔ ɖagbe ɔ́ ɖo akpá towe fɛ có a ɖo dlɔ̌ kú ɖó mɛ ɖěvo sín nǔ jí wɛ. Hǔn hwɛ ní lɛ́ kɔ wá dǒ fí. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú ɖɔ jí ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó xɛsi ɔ́ wɛ a nǎ jó dó. Nú wǔvɛ́ ɖěbǔ tlɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú we ɔ́, a jǒ xɛsi ɔ́ dó ján wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a nǎ kpé wú bó ná ɖó ɖuɖéjí ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, émí ɖésú wɛ ná jló, hǔn a nǐ jó nǔlinkpɔ́n dó. Ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun wɛ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá azɔ̌ mɛ nú we ɖó étɛ́wútu, ɖěe a ba bó ní azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ ní wa azɔ̌ gbɔn, ɖěe è nǐ sɔ́ nǔ ɖokpó ɖokpó ɖó nǔtɛnmɛ gbɔn ɔ́, è nǎ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá mi tɛ́ntin. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 27gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Xó e ma ɖó ná ɖɔ nú wegɔ́ mɛtɔn ǎ, è nǎ nyí ɖiɖɔtɔ́ bɔ tagba ná wá. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛjɔmɛ ɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ ka sɔ́ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ nǔ e mɛ a bɛ́ akwɛ́ dó égbé lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, axɔ́ kún ɖ'é mɛ nú we ó, a lɛ̌ vɔ́ mɔ le tɔn bó ná nyí ɖuɖutɔ́. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, é jɛ gbadanu ní a sixú ɖi zɔnlin kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo agbaza towe mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, hwɛ kpódó gbɛ̌ towe lɛ́ɛ kpó, azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ kpó ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí mɛ gěgé ná nɔ zɔ nú we, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ka ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔtu towe tawun. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 69. Mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ, hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ yě ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔnɖókpɔ́ ná ɖo mi tɛ́ntin, bɔ awǎjijɛ ná ɖe. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Scorpion, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó nǔgbó mɛ ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún ka ná nyí fí nǐ wɛ ó. Azɔ̌ towe jí ɖésú é wɛ a nǎ kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe bɔ wǎn yíyí ɔ́, é ná jɛ ayǐjínjɔ́n jí ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖó nǔnywɛ́ ɖagbe, a nǎ ɖó nǔnyinyi ɖagbe ɖó akwɛ́ sín akpáxwé bɔ akwɛ́zínkan towe ɔ́, é ka ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ nú we tawun bɔ ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí. Ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. É ka ɖɔ hǔn ɖé ɖyɔ́ bónú we fɔtɔn ɖésú ɖyɔ́ azɔn ɖokpó ɔ́, é nɔ wa ɖagbe nú mɛ bɔ nukɔn nyi nɔ tíin nú mɛ bɔ è sɔ́ nɔ mɔ wǔvɛ́ ǎ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 41gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Sagittaire bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó éo, má bló surprise lě nú asú ce, má bló lě nú asú ce bɔ é ná víví n'i alo asi ce bɔ é ná víví n'i ɔ́, a nǎ bló nǔ ɔ́ fɛ bɔ é ka ná jɛ jí nú mɛ ɖě ɔ́ ǎ. Ní hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé ɖo égbé, bɔ tlóló a ɖo mɛ ɔ́ kpé wɛ ɔ́, nǔ tɔn ná lɛ́ vɔ́ jɛ hwɛ tɔn jí jɛ jí azɔn ɖokpó. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ coup de foudre, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Akwɛ́ ɖé tɔn gidigidi ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Akwɛ́ zínzán gidigidi ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Hwɛ mɛ e ka ɖo azɔn ɖé jɛ wɛ bɔ é nyí azɔn bó nyí azɔn syɛ́nsyɛ́n ɖé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ bɛ́ sín égbé ɔ́, a nǎ jɛ hwɛɖée mɛ mɔ jí tawun. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, ɖěe a lɛ̌n gbɔn bó ná bló nǔ gbɔn, bɔ nǔ nylakan lɛ́ɛ ɖo tagló mɛ gbɔn nú we wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖó ɖuɖéjí tɔn. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ní nǔɖé ɖo akɔ́n jí nú we, nǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú we ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xá asú towe alo asi towe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí mɛɖé ɖo wǎn yí nú we wɛ, mɛ ɔ́ kún ka ko sɔ́ hun nu tɔn bó ɖɔ ná ó. Bó ka ná lɛ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. A bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, éyɛ́ sɔ́ ná lɛ́ vɔ́ ji akwɛ́ ɖěvo nú we. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, xomɛsinsin ɔ́ wɛ è nǎ jó dó, hǔn a tɛ́nkpɔ́n bó ná jó xomɛsin dó kpɛɖé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí è nǎ lɛ́ vɔ́ sɔ́ we ɖó tɛn ɖaxó ɖé mɛ, è nǎ lɛ́ sɔ́ we gǎn ɖo azɔ̌ mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn Capricorne gěgé ná nyí le mɔ̌hunkɔtɔn ɖutɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná dɔn awǎjijɛ wá hwɛndo mitɔn mɛ, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná dɔn nǔkíko wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ɖésú ɔ́, wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ba bó ná mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná nyí linlin towe gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ, bɔ mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú mi, amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ tlala ɖo akwɛ́ zínzán sín akpáxwé. Mi ma ɖó confiance ɖó mɛɖé wú ǎ, mi ma sɔ́ akwɛ́ mitɔn jó n'i ó. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Neptune ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Hwɛ mɛ e ba bó ná yi concours ɖé, hwɛ mɛ e ɖó examen ɖé bó já yí ɔ́, a yi examen mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ta ɖagbe ná tíin nú we. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 67. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔxó kpɔ́n ná sukpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ nǔvɛ́dómɛ ɖé é ná sukpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ná mɛ ta ɖagbe, bó ná ná mɛ nukɔn yiyi, amɔ̌ è nǐ jó xɛsi dó. Ényí ɖɔ jí ɖě a ko ɖó déception wá yi ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ é ná cí gbɔn mɔ̌ nú we ǎ. A nǐ tɛ́nkpɔ́n bó jó xɛsi dó, hwɛ mɛ nyí célibataire ɔ́ nɛ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ bɛ́ ɖó nǔ gěgé mɛ sín akpáxwé, bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná, nǔɖuɖu zɛ xwé wú, ahan nu zɛ xwé wú ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé kún mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ǎ. Linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa bɔ awǎjijɛ ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí 51, bɔ mi ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɔ́ ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.